Peipsi festivali nägu erineb teistest Eesti festivalidest. See on pidu, mis käib läbi nelja maakonna ja seitsme sadama. Algab see pidu alati Vasknarvast, kohast, mis justkui rikuks Eesti ja Venema, Lääne ja Ida vahel ja kus algab ainus jõgi, mis Peipsist välja voolab. Minule alati meeldib öelda, et kui minu käest küsitakse, et kus festival algab, siis ma ütlen maailma äärel. Et tegelikult, kui me Vastnarva jõuame, siis täpselt selline tunne on, et me oleme jõudnud maailma äärele. Täpselt, ta ei ole ei Venema, ei ole ei Eesti, olemegi maailma äärel. Seda pidu hakati pidama 2016. aastal ja alati on peolised ka vihma saanud. Suure järve ääres ei saa ju ometi kuivaks jääda. Loodame, et ilm meid hoiab ja kõigil jätkuks rõõmu. Ja leiaksid ka tegevust ja seda, mida on siin kohalikul Peipsi rahval pakkuda teile, nii kala kui muude maitsvate asjadega, on ka veel võimalus ju teil siin sõita Peipsi peal. Seda ei saa ka iga päev. Peipsi pakub loomulikult kala, tuntuim ja ihaldatuim on rääbis. Aga Peipsis on ka lutsu. Peipsi festivalil pakutakse Peipsi kalast delikatesse. Lutsumaks on üsna haruldane maiuspala, aga Peipsi ääres seda saab. Lutsumaksaga salatit, nagu tursamaksast. Ehk siis lutsumaks on tulnud juba ammu. Kasutame siis Peipsi algupärast retsepti. Ehk siis keemet ei ole, säilitusheinit ei ole ja lutsumaks läheb purki 2 tunni jooksul, siis kui ta järvest välja tuleb. Ehk siis täiesti naturaalne toode, kui on natuke lisatud siis maitseaineid. Laevasid Peipsil ja Narva jõel on omaette elamus, aga seda saab nautida harva. Festivalil sõidutas rahvast Lodi Jõmmu. Muul ajal on järvesõiduvõimalused harvad. Peipsil on reisilaevad. Lodi teeb Peipsi järvele ka väga palju sõite tegelikult ja Tartus paiknev Setolain teeb ka tegelikult päris mitmete erinevate reisilaevadega, teeb sõite Peipsi peale, et aga lihtsalt, et üldiselt nad ei jõua siia Narva jõele välja. Et millest nad ilma jäävad? Ma usun, et kõik, kes käivad praegu Lodja sõidul Narva jõele, saavad aru, millest nad ilma jäävad. Et see on ikkagi täiesti omaette maailm, mis on siin Narva jõe peal, kui tulla Peipsi pealt välja. Nii et see on kindlasti väga oluline, edaspidi ka saaks Narva jõel sõita. Selleks, et Peipsil korralikult laevaga sõita saaks, tuleks süvendada jõesuudmed ja sadamaid. Sadamaid on siin ikka kõbistatud praegu päris hästi ja väikeste paatidega annab siin juba asju ajada, aga me siin üritasime Jõmmuga näiteks minna Valge jõkke sisse, palun väga süvis alla meetri. Üritasime rannapungriasse sisse minna süvis alla meetri. Ja kui me ikka tahame tõsiselt siin midagi niimoodi majandada, siis peaks ikka niisugused elementaarsed asjad, peab lihtsalt ära tegema, midagi ole teha. No. Meie kõigi jaoks on see parem kui asjad korras. Täna on Peipsi pidu Mustvees, homme Varnjas, siis jõutakse Emajõe suursohu, Mehikormasse ja lõpuks Räpinasse.